хьажа латтош, кхидерг важдерг дац иштта. И нуц хала луьйлуьйтуш мелла ду, и тунцхош шайца ойла ца воккхуш, иштта нохчийн хӀумаш дац. И хӀун дара, и нуц вуй цунна дуьне ду, иштта. Иштта атта доций дӀахоуьйтуш хьо, ахь тхан игга тхан йоӀ ю. Короче, ну, йохкан яц иза, хьан имущество яц иза, короче, дац. Поэтому тхоьца йина я, иштта оха хӀоттийна болу жёсткий некъ лело безар бу хьан аьлла, иштта нойцан нохчаш дӀахаийтина дара иза, массара а лело дезаш. А хӀинца и даг дӀадолуш, дӀадолуш ду. Нойцан гӀор дӀадолу, кхидерг дӀадолу, кхин тӀекхар дӀадолу. Как будто вай и, вайна хьан даийтина болу, вай дайша бац, иштта хьекъална эцна болуш санна, сурт ду вай цхьа дӀадоьдуш дерг. ТӀаккха я и цу тӀе юхадахка деза вай? Зуда ялаяр усложнить деш. Ну, не ялаяр, именно, короче, дӀаялар, схьаялар дац иза, шайн цӀахь болчарна реза болуш, короче, шайн йоӀ дӀаяла цаьрга лаахь. Аса иза доцуш, и сам процесс яц иза, кхидерг вай дойс, вай хьал муха ду иза. Атта хӀора дийнахь далур доцуш хӀума дуй. Иза тӀе даккха деза иза. Я нах санна семейный контракт чу дан дезар ду вай тоже. Цхьабарделла. Аша тхан йоӀ бехк буьтуш, шу кӀанта тхан йоӀ кӀордийна аьлла хьакхуссуш ю аша. Хьокхул, короче, шуьгара мах бохур бу шуна аьлла. Иштта. Цхьана кепара дац, иштта цхьана агӀор дӀа ца дерзийча, чӀогӀа ма-дарра дийча, чӀогӀа галдаьлла ву. Вера шу. По-любому, ламахо, хиллачунна тӀе зашкалг ду аьлла ца хета суна, но иштта хӀума юкъе дехкхича, по крайней мере, кху аренца дуй, иштта дича гӀолехь хир дара аьлла хета суна дуй. Цигахь кхин цхьа а ущемление яц цигахь еш. Ну, уже цхьа ловзарш овш, уже будет думать цхьана агӀор. ХӀинца кху аренца ма дуй, всё равно опасности больше здесь. Раз аьлла, хьа а яьллина, йитачи а кхин хӀума спрос ца хилча. ЙоӀ йиса вукхо шера хецна юха а кхин зуда яьлла боьршачо. Сий хӀуманна всё равно маре яхар проблемаш хиларх кхузахь. Ткъа тӀаккха аса кхечуьнга йоьду. ТӀаккха, о, аса цуьнга яхна аьлла, аса а хилла. Ну, хӀинца тахана, оккха Европе а ма ду а дуй иштта контракташ, церан дуй те ош, ца хаьа суна, ламанхо. И ца Ӏодо те цара. ХӀинца кху Европе, немец, Германия. Массанхьа а ду, хӀоттош берш бу, ну, и контракт деш берш бу, деш боцуш бу, и цулкъан специально юристаш бу, и контракташ деш. ХӀинца вай цӀа долу хьажа, хьан моттар вай цӀа долу, кӀант зуда, кӀант йоӀ, короче, вовшах кхета лело, цхьа хӀара лазар дац, важа лазар дац бохуш, справкаш йохуш, лела дезар ду моьттуш дарий вай хӀинца цара? Вообще, хӀун ду да хаа а ма ца хайний, дагадара ма дийцург дац. Ма-дарра дийцича, цара-м дӀа а вуьди, короче, цхьана дийнахь хьало и кехат срок дац, цӀена ваӀури, хӀокху развитый пачхьалкхашкахь масех бутт болу. На этот, короче, анализ дайтича, да, цо, цӀена вац хьожуш. ХӀокху сих дӀадоьрзуш ду иза, цара инарг бизнес ю, ма-дарра дийцича, но цу хӀоалла иза тӀедер ду дац, вайн даккхалц хаа ма ца лаарий, иза куьйгахь берш буй, цара даьккхинчу тӀедер долуш ду вай хьал. Царна лаьий вай контракташ дан, вай контракташ дийр ду. Царна вай кехат даккха лаьий, вай кехат доккхур ду лоьрегара. Видео. И церан карахь ду данный момент, хӀунда аьлча, церан багахь хьоьжуш Ӏаш ма бай дукхахберш. Цхьаммо зуда ца ялайо, кехат ца доккхуш. ХӀунда ца ялайо? ДӀахаахь туху иза, таӀзар дийр ду. Моллас дола а ца йоккху. ТӀаккха къайлаха, короче, дола йоккхий ахь, и дӀатуцлой, всё, хьуна наказание ю. Наказать бен нах ма ца бой суна, вийр ю аьлла ду боху. Вот, иштта ду. Иза кхоо зуда йитинчул тӀаьхьа, иза сайн юхаерзо мегаш доций суна хаьа, иза кхечуьнга маре яхана юхаерзалц боху. ТӀаккха хӀинца сайн вевзаш волу сагиг иза маре а яхийтина, цуьнга маре а яхийтина, юха цуьнга иза йита а йитатина, юхаерзо мегий ша иза боху кхо. Бисмилла, хьовсалаш, иза даккхийчарах къа ду, иза мегаш дац, иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, билгала шен хьадисехь хьехадина ду шуна иза. Дала Къуръан чу: «فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره», аьлла. АллахӀ Дала хӀун боху? Цо иза кхоуза йитинчул тӀаьхьа цунна хьанал яц шуна и зуда боху, иза кхечуьнга маре а яхана, тӀаккха кхечуьнга маре а яхана, цо иза йитталц. Иза кхечуьнга маре яха езаш ю, ша маре яха езаш ю, шен лаамца. ТӀаккха амма вайн цхьаболу нах хуьлу и Делан низам Ӏехадала лууш. АллахӀ Дала чекхдолуьйтуш дац шуна иза. АллахӀ Дала чекхдолуьйтуш дац. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и чекхдалар сов оцу стагана неӀалт аьлла. Оцу стагана неӀалт аьлла. Цо муха аьлла хаьий шуна хьадисехьа? Ша ерийлуш йолу газ мила ю дийций шуьга аьлла цо. Ерийлуш ю, прокат сдавать еш ю-кх иза. ТӀаккха цуьнга хеттана: «Я РасулаллахӀ, дийца», аьлла. Цо аьлла: «المحلل والمحلل له», аьлла. «لعن الله المحلل والمحلل له», аьлла. Делан неӀалт хуьлийла иза, и майрачунна зуда хьанал ян гӀерташ вуй, и ву шуна ерийлуш йолу газах тера аьлла цо. Прокат снять йина газ муха хир яра, иза санна ву шуна иза аьлла цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа аьлла цо: «Делан неӀалт хуьлийла», аьлла. И зуда хьанал шена ян гӀерташ волчунний, и еш волчунний, шинне неӀалт аьлла. И никахь деш верг, и договориться деш, и барт беш верг. Цундела иза дакъа чара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехадина ду, иза леладан мегаш дац. ТӀаккха и зуда, масалан, шен лаамехь маре а яхана, масалан, ахь кхоуза йитинчул тӀаьхьа шен лаамехь маре а яхана, цул тӀаьхьа цигахь Ӏе ца елла цӀа йогӀу иза, масалан, ахь бина барт а боцуш, оцу цунна керла цӀийндеца бина барт а боцуш, шен Ӏе ца елла цӀа йогӀу иза цигахь, цул тӀаьхьа иза хьуна яло йиш йолуш ю. Амма ахь барт а бина иза йоьдахь, иза Делан неӀалт кӀел вода, хьо а кӀел вода, и ялош верг а кӀел вода, цунах никахь ца хуьлу, аша деш дерг зина хуьлу. То есть оцу зудчуьнга а зина дойту аша, оцу стагига а зина дойту аша. Цундела иза вай динехьа мегаш хӀуманаш дац, валлаху аӀлам. Муьлха хьадис ду те? Рамсарна, вай дешна, вайна девзаш хьадис ма дац, цо а дуьйцуш дерг дуй? И хьадис а хир ду цигахь со ма гатде. И Турция берш бац, цара как-никак алсамо хьадуьйцина йолу ма дара дуй, дечкъа ца де. Ага, ладно, вистхуьлу. Сан хаттар ду. ХӀинца хьалха. Цхьа яппарш кхоьссина, короче, я сихвеллачохь зуда йитина. Уза аламат, аламат, чаламат, да. ТӀаккха юха хӀинца и ваӀ нус аьлча, короче, жиро. Иза кхечанхьа яха езаш ю хӀинца по шариату юха кхачале. Кхечанхьа яха а яхана. Цуьнан, короче, ша йолу, короче, замужний процедура чекхъяьккхина в течение трёх дней. ТӀаккха юха, цуьнга цо йитинчул тӀаьхьа юха период Ӏидда, короче, иза чекхдаьлча хьаяло езаш ю иза. Ну, цхьа хӀума ду. И Аллахин, скорее всего, Аллахин аьлча, не знаю, и хьадисаш яздинчунна хууш ца хилла-кх, получается, йоӀ нагахь санна цунна кхиниг ца везахь, и гӀур йоций цуьнга. Цуьнга цхьа ца веза цунна, и шен майра юха веза цунна, и шен, иза дохко гӀолли, и ша юха яло лаьаш вуй хаьа, иза йоӀана и шен майра вац. ТӀаккха кхиниг ца веза цунна. А и как это будет? Это йоккха замыкание ма ю цигахь ерг хӀинца. Хьо иза кхин ца лаьа цунна, даго ца юьту иза. А итт лаахь а ца лаахь, и зудчун лицемерие ю, короче, гӀо юьтучул, короче, на прокат газ лаца еш хьал ду-кх цигахь, дуй? ТӀаккха иштта дичи неӀалт кхайкхина а ду, кхетий? ХӀунда аса кхечуьнга яхана, хӀунда кхечуьнга яха а яхана, иштта мем хуьлу дац аьлча, неӀалт ду цунна доьдуш. Ну, хӀинца ахьа ма боххура, хӀинца тахана суна вевза-кх, шовза, по-любому, иштта, ну, цхьа шен ахьа ма боххура, аьтта йоккхуш иштта вара нахост. Цхьа шовза хӀета а вете иттанера-кх цо, дуй, юьтуш, хьаялош, короче. ТӀаккха вуьш ша вон саг вацара иза. Мел дерг, ну, именно эцу Амалар дитица гӀерташ, шен нах а тӀегӀиртина, иштта, короче, дукха хӀуманаш леладара-кх, хӀума дуй, иза юха доху ца дан. Юха, в конечном результате, юха а хьан вовшах кхийтира. ХӀинца ахьа ма боххура, кхузза а дича уже иза. Юха цхьаьнгге хила а хила мем, хьан юха яло йиш ца хилча, бала ма буй и тӀаккха. Цхьа ойла йина, ну, гойн царна юкъе лелла хӀуманаш ма дуй уьш, ламанхо. Что ни говори, а царна дайтина ду. Церан хьалха аз тӀе а далай, церан хилла гӀиллакхаш ду уьш. Просто оккхул цхьа кӀоргера даьлча, массарна а дайтина ду луучунна аьлла, иштта цхьа заключение йина цунна. А на самом деле церан дукхох дерш, цу юкъера ховца а далаза, а цӀераш цхьаьна, церан гӀиллакхаш, церан цӀераш иштта йис ма йисна цу юкъе. Цхьанне кхечеран, кхечу къоман цӀераш хьан ца эцна хьуна цара? Цигахь ерг йоккха замыкание ю. Инзаре йоккха замыкание ю цигахь. И тайпа случаеш дуккха а ю. И тайпа случай разрулить еш верг, вай цхьа нохчийн понятие йолуш, турецкий диг воцуш, и гӀуллакх дойуш, нохчий, бусулба дин, разный дуй хаьаш, вай цӀийна и чекхдевлла доций, компенсаци еш, йоӀ маре дӀаяла инзаре хала дуй, вай аса нагахь санна и важа действительно, короче, временно ялош ву аьлла, короче, иштта цхьа хӀума долуш и дацахь, цунна и веза а ца везаш, короче, чисто вот шен возраст дӀайоьдуш ю, хьаьнга елла, цхьаьнга ца яха ца йолуш, хӀокхо йитина, хьалха везам везар, но хӀокхунна юха ца кхачо, тӀаккха хӀинца ца везаш я, цхьаьнга дӀаяла езаш аьлла, и дӀайоьдуш случаеш нохчашна юкъахь редкий, редкий случай ю. Йоцуш ас исключение цӀа ца йо, цхьа ерг хила веза ас. Ша беш бац цхьатера. ТӀаккха, опять-таки, хӀинца хӀокху молло боху бакъдолахь, и зудчо деш дерг, короче, я гӀалат дар ду. ХӀунда аьлча и везаш йоцуш, короче, я цуьнгара хьайогӀур ю, я вукхунга дӀагӀур ю аьлла, цхьа нийят хьалха даьккхина далахь, муха далахь, короче, я къанлуш ю ша аьлла далахь, иштта цхьа кепара маре йоьдуш, на прокат йоьдуш ма яй, и лоцуш ву-кх цо, и да, сина а вас получается. ХӀинца и случаеш ца хилийта, вай нохчийн молланаш бац, цара жима усложнить до и гӀуллакх, цхьа и ловза ца ловзийта, и ялош верг вац, и вай ца леладайта. Цхьа усложнить дечу хьа, хӀинца долуш ма бай молланаш. ТӀаккха цара иштта, и дан хала ма ду хӀара, и хӀун а дан кехат даккха деза, хӀун а дан кехат даккха деза, хӀокху туьма дала деза, хӀокху туьма дала деза бохуш, и ма леладой. Всё-таки юха кхача-м иза. Юха ца кхачош яцара иза. Шена долу йоккхий, хӀуъа дой, цхьа хӀума дой, короче, дой. Юха кхача-м цара иза. ТӀаккха и вай дора иза. ХӀинца хӀара цӀенниг чу догӀий, ма дарра, короче, молланашка рулевать дойтур доцуш, дуй, хаза по букве шариата дерг чу догӀий. И хӀума дӀадала дезаш ма дай автоматом, дальше, и цунах ловзуш ма яций вай. Дальше снимать беш, гезарий санна, короче, майранаш лело йиш яц, Аллахьан гуш ду, жоьжахате гӀур ву сразу, мегий теша ма беза иза гӀуллакх. ТӀаккха цигахь инзаре йоккха замыкание ю. ХӀинца вайн цхьа срочно цхьа бан везар, султан везар вайн, например, чувар. Цхьа хилча вай иза гӀуллакх хьадостур дара. Ламанхо, Ӏа юьйцург хӀун хан ю теша? Со жиммаллехь, суна дагадогӀуш хӀума дац. Мел дӀаяхчи, уьттаза йиччи ю хьа а ялош, цхьа а и проблема йоцуш. И вообще и пал лелош бац. Моллас юхакхачор, юхакхачо, молла, хьайн, муьлхха молла вацара юхакхачош, хӀун аьлча юха ца кхачо, да, хӀун аьлча цхьа нехан юьртара цхьа хӀун аьлча гу бах, цо юхакхачо бохура, и волчу ма ди. Короче, цуьнга дехарш а дой, цуьнгара кехат, цхьа кехат дохуй, короче, иштта, и случай суна дагайогӀу тхуна сан. Уже тӀаккха хилла ю-кх вай, да, практика хилла-кх вай, ду, хиллий, Ламанхо? Абак, совет Ӏедал долуш ма дацара и хӀума суна дагадогӀуш, абсолютно. И вообще молла цу юкъахь ван а вацара, и зуда уьттаза дӀагӀур яра хьуна, юха дехарш дой, да, са, цхьа тӀебогӀучу нах хьаяьлла, молла цу юкъахь йиш суна дага ца догӀу. Кхин хӀун случайш дагайогӀу хьуна суна? Суна кхин хӀун случайш дагайогӀу хьуна? Оцу уьттаза иштта, и тайпа, кхузийта хӀинца всё, короче, хӀинца юха кхочур яц хӀинца тӀаккха. Юха молланашкахула лела эхь хета. ТӀаккха дац цаьрга дехарш дан. Юха тӀаккха маре буьту-кх йоӀ. Юха тӀаккха эладитанаш ду дуьйцуш, да, юьртахь. Ӏемаш юхакхачийта маре яхана яра бохуш. Действительно, короче, цхьа эшара маре хьайн цӀа йогӀу, и юха шен хьалха хилча байчуьнга дӀайоьду. И тайпа случайш дагайогӀу суна. И нахала хаам бара и тайпа хӀума. Не, Делахь, бакъдерг дийцича, суна ца хезна уьш, эш буьту бац аса. Ну, тӀаккха уже это было, уже хилла ду-кх аса, дуй вай, уже аса Ой, 90-е год, 90-е годашкахь, со, Да? Иза гӀуллакхах со кхета волу, сан возраст 90-е года дӀайолийла со уже дӀаяхана ду, да, юхакхачор. Просто цу хенахь цӀахь Ӏийна вац. Ас 80-наш дуьйцу, Ламанхо, ахь дуьйцучул 10 шо хьалха хан юьйцу ас. Баккхийчара дуьйцуш а ца хезна суна. 80-е, эс хенан, не помню. Вай хӀума хийца болу хьай шуна хьовсуш вай, уже интересно нах ду шуна вай. Вай юкъахь хӀума хийца цхьа а проблема яц шуна. 96-й годехь никогда в жизни цхьана а дена дагадеана дацара, 97-й годехь вай важмаш еттар ю центрехь, короче, расстрел шийр ю, дагадеанера цхьанне. Суна дагадара баха ахь, вообще аса хенахь шариат боху, кху ду а ца хенахь суна, дуй? Шариат даима всю жизнь хьехийна ду вай, шариат, шариат бохуш, и всю жизнь хьехийна ду вай. Ну, ас боху, ну, хаьа шуна, вай хӀума хийца дала дац, мел чӀогӀа кӀезиг хан. Да. 96-й годехь, ой. Ахь юьйцу хан уже хьо оцу Сирехь, Египтехь, кхийолу пачхьалкхашкахь деша а деш, кегий нах цӀа баьхкина хан ю ахь юьйцург, баккъал дин девзаш нах цӀа баьхкина хан ю иза. Да, и хан хила мега иза, ну, уже 90-й год, уже с середины 90-х годов, со уже из гӀуллакхах уже кхетам болуш ву. Пацан ду со, ну, дӀаяханарг, хьаеанарг, короче, эладита, хӀунда дуьйцу, ша дерриге, из гӀуллакх понятие дӀайолу хан ю со иза, иза хенахь практиковать деш дара иза. 80-х ца дина, а 90-х мы уже совсем другие люди. 80-х хилларш, 90-х хилларш, хотя люди одни и те же, но церан хьенаш бац, уьш вообще кхечу кепара ву, ван хаам хаьа иза. Цундела боху. Хьан даш юкъера, хьан даш юкъера, Ламанхо, Горбачев волу хан яц, уже цхьа ховцалаш. Оцу хенахь уже бахича, паргӀат вахаларе цига деша, Египте, цига деша дӀасабахар нисларе, хаьа шуна, лаьцна ма. Санчо. Хезаш вуй со? СССР йолчу хенахь ца болхара, хӀан-хӀа, арабовла йиш яцара, СССР йоьхча, 90-й годашкахь тӀаккха дӀабуьйлабелира. 90-й, 91-й, оцу шерашкахь деша баха буьйлабелира. Иштта на 5 лет боьлхура уьш, на 2 года хӀума а цунах. Иштта сиха Ӏама а дина, хьан муха кхочуш хилла те уьш вайн, уже 90 Это шестой. Цундела ма баца, 96-й годехь уже 6 шарахь, 7 шарахь дешар деш нах цӀа боху хан ма ю иза. Цу хенахь расал мичара бовла а ца хууш. Шорта Ӏилма дойуш бусалба нах юкъа а баьхкина, вай муфтият йолуш, вай шарӀ судаш йолуш, дӀа ма гӀиттара вай. И ма ду аса дуьйцург. 96-й годехь вай чохь дӀабоьдуш тӀом бу, гӀазкхий Ӏедал ду цхьацца меттигашкахь дӀахӀоьттина, администрацеш массо а йолуш. Короче, машенаш ю, праваш ю, номерш ю. Короче, дац иштта. Зарплаташ ду, цхьацца нагахь луш, массарна а дац. Короче, иштта хьал ду 96-й годехь. А 97-й годехь, представь, деш, иза юкъе дуьзна шо ма ца даьлла, 97-й годехь вай совершенно кхин нах ду. Вай уже, короче, охьа бохкуш, баккхийчу нахана етташ гӀажмаш ю. ХӀара мел, хӀара доьхкина бохуш. Вай центре дӀагӀитта бо, вай аса нах расстреливать бо. Иза юкъа дуьзна шо доьлла дац шуна. Видишь? ГӀазкхий администраци дӀаяхчул тӀаьхьа. Короче, и хӀума лелош, да, со хӀун ала гӀерта, вай хийцадала вайна вообще, короче, дац, щелчком пальца вай атта хийцалуш нах ду вай. А вай лелор дац, и вай никогда в жизни дийр дац, и бохуш хабар дуьйцу вай, нийсса шо далий, вай ваьш дийцинарг хьаша а хьоший, вайна тӀедожийнарг дуй. Иза, короче, главное, и Аллахьан закон ду аьлча, вай всё, лапки подняли, сдались. Цунна надо. Иштта падалш ма ду вай. Иза вай юха дийр ма ду. Цхьа а проблема йоцуш. Аллахьан закон дуй ду, а вай бусулба ма дай, вай цу тӀера довлийш яц, конечно, вай тӀаккха. Бакъ бийшин корта боху, баьхьа йишин меже йоккхур ю, расстрелять вир ю, тем более это мы уже делали, нам не привыкать. Это же иштта дӀадолор ду-кх. Йита, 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 зуда иштта йохачо, и проблемаш вайн тӀе дӀахӀуттур ю. Нахана дика хир ду-кх, ма дийча. Обычно баккхийчу наха аларх кхин чӀогӀа бехделла яра тӀаьххьара зама аьлла дуй. До того чӀогӀа ховцам делла къамел дац цу тӀехь. Численность ма яц вай йоккха, массо а хенахь 1,5 миллион, миллион. Цхьа эшар ма яра вай дуй. Миллион первый, нахала даьхна бохуш, миллион локхуш дан дашо яра цхьаъ. Ткъа мел совделча аренца меллиг вовшахтоьхна, 2 миллион хилахь, вайна юкъе сиха хӀума ховца аттох ма дуй. Цхьа пачхьалкх бохуш долу хӀума, цхьа низам дӀахӀуттуш, дуьйладелла дуккха хан ма яц, цхьа 100 шо хир дац, совет Ӏедал деанчу хенахь дуьйна ала мегар ду. В современном смысле этого слова и государственность бохуш дерг. Цу юкъа йолу гражданский тӀом баьлла, сийна цӀере хьовзий къам, юха 1944-чу шарахь вай дай бохийра. Хила цӀа баьхкича, 13 шо Сибрехь даьккхина, цӀа баьхкича, цхьанна дарже дӀа ца хӀоьттуьйтуш, къиза балехь даьллина къам ду. И Ӏедал боху, цуьнга дарже кхача нисса цхьа буьйлабелла и Ӏедал, цхьа кхетам чу буссучу хенахь, и совет Ӏедал доха а доьхна, иштта цхьа байлахь дисара вай. Дуьйладелла дуккха хан яц аьлла воллу со, хӀинца вай къам дуй, и государственность бохуш йолу хӀуманах. ХӀинца цу бертехь дац аьлла хета суна, цкъа ойла йича дац. Дуккха хан еза цу хӀуманна. Уггаре хьалха синкхетам хила беза цхьа къоман, къоман кхетам хила беза цу хӀуманна. И вообще сен оьшу, и хӀун ду, я юьйцуш йолу критический масса ю, и гулъяла еза цу гӀуллакхана. ТӀаккха и бай хӀокхуьр дац цунах. ХӀора къоман шен подход ю. Цундела къаьмнаш церан разные, хӀо церан кхетаме хьажан, церан архитектура, хӀо церан кхетаме хьажан, царна юкъахь болу ларам, берам, ПДД, шаьрга, цигахь болу большинство народов, большинство людей в этом народе, в этом государстве. Цуьнга хьажан хуьлуш ду мусулман. Цундела вай вешан кхетаме терра, вай кхетам хьажа, изучить, вай хӀун кхетам бу, что нами движет. Хьажа, и кхетаме терра кхоллаеш ваьш хуьлуш, вай между собойчик, вай система ю иза. Иштта ца хилча, нехан дерг а вай тӀе ца лоцу. Вай эхь ца хета хӀуманаш лело буьйлало. Дальше. ГӀазкхийн Ӏедал вай тӀе ца лацар. Да, вай деша а дешара гӀазкхийн Ӏедал, мусулман ду, ну, постоянно, короче, вайна иза как мачеха яра гӀазкхийн Ӏедал, цуьнан лачкъийнарг вайна, хьанал йора ваьшна. Постоянно цунах каетта а лаара вайна Ӏедал лачкъийнарг хьанал ю, эхь дац и, совхоз поле тӀе а ваьлла, хьаьжкӀа лачкъийча, кемс лачкъийча, эхь дац и, Ладан кемс юкъара бӀогӀам баьхча, короче, шен кертан дӀабоху, эхь дац и бохуш, суна дага ма догӀу и хӀуманаш дерриш. И эхь дуй, и ду культивировать дан дезаш. Вай чӀогӀа эхь долу хӀума дац, и дийначу эхь хеташ нах ду вай. Оццул чӀогӀа тӀедужийна, бусулба долуш яхь, ши чу ялара аьлча, мел чӀогӀа эхь хета вайн, представить еш? Единственный, короче, оха нохчийн къоман буьрса ю, вайн тӀекхоьссина йолу, и эхь бен кхин хӀума йисина яц. Вот этим стыдом можно управлять народ. Дуй, цхьа новкъа даккха. Эй, аьлла дича эхь дуй ма хаьа хьуна, ахьа хӀунда динера? Эхь ца хета хьуна, бохуш долу дац, и цо йоӀ тӀера кхайкхий ийзадо. Вийна велира ахьа со и олучуьра олучу хьал тӀе воккху. Это нохчий. Цундела вай хьажа, вай хӀун лелийча, хӀун дича эхь ду, хӀун дича эхь дац. Хьовса а хьовсина, через вот это иштта цхьана кепара вай нис ца дахьа вуьшта, етта а етташ, йитчи, и цара машен чуьра ван а ваьккхина, тӀе мишта ваьккхина, короче, дӀавахийтира со боху, вила а вуьйш, дуьйцу нохчичо дац, хӀинца кхетий. И хӀума эхь ма ду иза, эй, хӀун тӀедалийнарг эхь ду. Короче, дац, и хӀума дан мегаш дац. Ван а ваьккхина, я, етта а етташ, короче. Хьайна еттийтар йоцу хӀума де. Ван а ваьккхина, етташ ву хьуна, короче. Не, цунна а хьуна ма лела, ма еттийта хьайна, хьо нохчо ма ву. Я вообще чуьра ара а ма вала хьайна, ара ма ваьлла, еттар елахь, хьо дуьхьал гӀата аьтту хьан бацахь. Ну, етта а йоьттуьйтуш ма лела, хаза ма дац нохчий, короче, туькан бепиг суна, и а дубинка йитина, цӀа ваийтина, короче, ну, ковид долчохь дага ма догӀу суна. Да, о, етт ма етт, етт ма етт. Вай догӀун дац вай, вайн тӀедожийна Ӏедал ду, вай хӀун дийр ду цунна? Ӏедал дуьхьал, короче, цхьана шина тоьхна яла, восстани йоккхула, да, ну, шайн дубинкаш еттар йолу ма лела ден, шоай чохь Ӏенаш. ХӀун дийр ду вай? ДогӀун дац вай. Вай карахь дац иза. Ну, вела а вуьйш, дийца ма дийца, суна туькан вон яра со. Ну, со валлай, тхай шуна, и эхь дац, иза тӀаьхьа бай, вай, къам а цхьана агӀор дезал ду аьлла ца хета суна всё-таки. Надо его назад культивировать. Ламанхо, назад аьлча, ахьа ма-аллара, и массо а иштта объяснять деш, и эхь мичахь ду, муха ду, чтобы вот, люди понимали конкретно, хьажал иштта, иштта хӀума бохуш дац. Соьга хаьттача, это наоборот дальше, прогресс хуьлу цунах. Вайна, хьуна, суна, вай чохь мел волчу наха единственный вай ваьшна юкъахь, короче, хӀума лелош дерг и эхь, яхь, шиъ и цхьаьна догӀуш ду, шиъ и доцург кхин цхьа а хӀума доций вайн. Нагахь санна и дӀадолий, я сан хьоьца бала, я хьан соьца бала хир боцуш, до такой степени, короче, хец дӀа, мушхад вир санна по всему миру дӀасалур долуш нах ду-кх вай. 100% хаьа суна. Ша дерриге а хӀара, вай нохчий, кхидерг, важдерг, вай къам юха дезар, вай бераш дона, юха маре яхийта еза, ялочо еза, ша дерриге ваьш нохчо Ӏалило вайн лаар, кхидерг, ша дерриге, и ма ду, вай лазам кхин хӀума ма дац, и ма дац дийцаш. Суна абсолютно, то есть, Нохчийчохь ца Ӏар хьалур волуш до такой степени адаптироваться дина аса, цхьа кепара связь яц сан, сан дахарна дуй, иза Нохчийчуьра схьа. Цхьа и Нохчийчу дӀахадарх дӀалелор волуш, до такой степени 25 шера адаптироваться дина адам ду со. Но всё равно суна сайн нохчийн къам деза, суна и нохчийн къам, нохчийн къам хилла дӀадаха лаьа. Иштта каждый чунна лаьа, хӀу чу хьийзар вацар, лаьаш вацара. Просто сагатлуш хьийзаш бац хӀу чохь болу нах. ТӀаккха и хӀунда ду? Вот и хаттар ма дай вай кхолладеш дерг вай юкъахь. ХӀунда лаьа вайна вай нохчийн къам юха, я нохчийн къам хилла дӀахӀотта, вай нохчийн оццул дукха хӀунда деза вайна, оццул дукха хан хӀунда ю вай хӀокху новкъа тӀехь? КӀезиг хан яц вай хӀокху новкъа тӀехь йоьуш, шераш ду кху дӀадоьлхуш уже чу кхойшина. ТӀаккха цхьа вукхунна дан ма дай иза. Значит, кхечанхьа интересно дац хьуна кхечу нахаца цӀийний? Значит, хьан эхь йолуш стаг ву хьо? А кхечаьрца цӀийний, немцочун, французца цӀийний, американца цӀийний, хьан эхь дӀалелаш дац. Видел? А хьуна цуьнан эхь цӀийний, цуьнан вообще да дац хьайчун цӀийний дуьйш. Хьуна перенастраиваться дац ца лаьа. Значит, хьуна хьайниг хазахета. Видел? Уьш цхьа а эхь доцуш ду, оцу хабар дуьйцуш лаьттачарна дагӀа дегӀан, короче, дац, гаш дӀа а хоьцуш ду, олуш там бац, а иштта Ӏаш нах бу уьш. Хьуна и цара дичи эхь хета ахьа муха лелор дацара иза, кхетий? Иза эхь, иза яхь дӀалелош къам ду хӀара. Нагахь санна и дӀадолий, всё, вай хӀумма хир дац, вай дӀадаьлла хир ду шуна полностью. Иза нийса боху хьуна, Ӏаламанхо. Кхузахь хьала кхиъна иштта, как-никак хьуна и альтернативаш разнайнаш гуш ю хьуна. И всё равно и хьайнига цӀено хазо мерзо хеташ, цхьа дагах кхетта ша дерг. Агент национальной безопасности, ма вац вистхуьлуш. Ассаламу алейкум, товарищ мусульманин. Хасан, марша вогӀийла. Цхьа динца связанный цхьа видеоролик гайташ, вистар вац еш. Хьалато еза, хьалато еза. وقالت اليهود عزير ابن الله، وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم، يضاهئون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله أنى يؤفكون. ма чӀогӀа яра, и хӀун дара цо дина? Мент ма яра уьш болу. ХӀара ю иштта цхьа блогерш дац, даим и униформа полицейский тӀе юххе цигахь участкехь ши Къуръан хьалха хьа, и ци йолуш. ХӀинца ламан кху хьажа. Полиция верга как-никак на службе ву-кх вуй. Шариатский вац, ба, юкъа. Ну да, иза как-никак тогутун служить деш. Ну, аса хӀинца со стороны государства хьаьжча, иштта хӀара как бы служащий государства, на службе волуш. ТӀаккха хӀинца эцу видео тӀехь хьуна цунна ментальный, хӀокху статус ма ца валара, цунах положение яц. ХӀинца муха оценить йира ахь цунна, иштта йолуш хилча? Деятельная, служеспособная ю или? Ну, хьажал, иза под вопросом ду, нагахь санна и доггах лелаш елахь, иза цо лелаш спектакль яцахь ради контента, ну, это уже другое. Иза, короче, цхьа role model олу цунах, и лелош и яцахь, и явно шизик ю-кх и ваха, как минимум, со кхин башха йоккха доккха медицинский терминологиш ца веза, ну, корта могуш бац цунна. Ну, во время службы иштта цунна состояние кхеташ хилча, она, во-первых, не службоспособная, работоспособное состояние яц цунна, и цхьаъ ду. А шолгӀа, имеет ли она право вот такое государственное учреждение, устройство, ну, ца хаьа цунах нийса муха эр ду, использовать для пропаганды? И ца хаьа суна, уже шайн йолчу пачхьалкхехь долу законаш хьажа веза. ХӀинца кхин цхьа хӀума ду кху чохь дуьйцуш, security болх бан мега, security болх бан мега, кхидӀа бега ца мега, security болх бан мега. Security деш нах буй хӀу чохь цхьа? Security болх беш волу стаг дешна хуьлуш вуй? Цунна хан тапча оллина, нагахь санна и тапча лело бакъо, ну, пачхьалкхаш бес-бесар ю, масала, бац security тапчанаш лелош. И цунна законаш Ӏама а дина, цхьа лицензи получить ян езаш вац иза. Ву де. В любом случае, ву де. А и моллина ца хаьа иза, и цунна цхьа хехо ву моьтту, дуй просто, дуй, дӀавала кху керта ма вала бохуш. НеӀ дӀайоьллуш, чу вуьтуш, неӀ дӀачӀогӀуш, чу ца вуьтуш, иштта ма да. Цигахь хьан бакъонаш мичахь чекхйолуш ю, и ахь, короче, сецош волу стеган бакъонаш дӀа мичахь йолуш ю, ша дерриге изучить дина полностью, короче, дац, и хиъний бан, я цунна лицензи луш яц, и хазна санна, и тагутский закон дац, и соблюдать деш, и цизал тӀехваьллачул тӀаьхьа превышение полномочий йолуш, озийна лицензи хьайоккхур йолуш. Иштта мент мо ву, и санна, короче, ограниченный тагутский, али вай цунах, йо, иза рамкаш чу лелаш веш стаг ву иза. Цхьацца болчара иза уже куфр ду олуш ду-кх. ХӀунда аьлча ты признаёшь вот эти государственные законы, которые не являются законами Аллаха. Помимо этого, хӀинца ахь ма аллара, молланаш бац, недавно болх белла, типа, болх бан мега, нагахь санна и туька хилахь, цигахь дукха, скажем, малар дуй, ара хӀуманаш дукха духкуш дацахь, цхьа в маленьком количестве бен дацахь, выбор, скажем так. А вуьшта как бы большой маркет, продукт хӀуманаш елахь, тӀаккха типа можно бах. Но иза хӀинца буьйлабелла-кх уьш, иштта дац кагар-катта. Малар тут вообще ни при чём. Малар дац ас дуьйцург. ХӀокхара малар де, шайн цхьа примитивный цхьа хӀуманаш ду хьуна. Ас дуьйцург малар дац, ас дуьйцург иза накъостал соблюдать дан дезаш долу закон ду, шариат закон соблюдать дан дезаш вац иза. Иза тагутский закон соблюдать дан дезаш ву, цо и ца дой, цуьнгара лицензия хьайоккхуш ю. Чёткий рамкаш ю цигахь. ХӀокхул иццул, короче, дац, хьан и силу применять я мегаш ду, хӀокхахь я мегаш дац, короче, хӀокхахь хӀара дан мегаш ду, важа дан мегаш ду, а хьалаьцнарг арестовать ван мегаш ду, наручникаш тоха мегаш дац. Короче, да, иштта чёткий законаш ду цигахь соблюдать дан дезаш. А и законаш, и тагутский законаш соблюдать деш, болх беш ву и мент, то же самое ду иза менто деш дерг, шен луъург менто дан мегаш дац, обязательно шен рамках ву иза. И со волчу пачхьалкхехь кхузза ментан дена тоха мегаш ду, кху дац кхузза тоьхначул тӀаьхьа уже всё, уже арестовать ван мегаш ду иза менто. Представь, иштта шен рамкаш ю цигахь со вала яхар. ХӀинца хьажал, цецберш, хӀинца дуьйцуш дерг со кхета, цецберш иштта security болх беш бу. И у них вот разные уровни, скажем, да. Низкий, средний, высокий. ХӀинца высокий, он может даже и герз лело вариант ю цунна шеца балха тӀехь, да. И вот есть такие, которые вот по этому статусу работают. Эфираш йо цара, герз бакъдерг дийцича хьа ца гойту, но и тата хӀума дац, хӀинца перезарядить деш, и магазинчик чу юлуш, ара йоккхуш, и гӀовгӀа хезайта цара. Юха раст аьлла, цига чу эккха, иштта, там, скажем, Пармат, Ибрахим, Радио Маршо, иштта церан коьрташ даха веша. Там иштта чу иккхина бохуш хилча а окхо, типа, и сацош ца хилча, хьан тӀаккха хӀинца по закону нийса вуй теша. Ситуация примерно кхийтира ас муха. Стенга чу оьху, туькана чу оьху боху. ХӀан-хӀа, эфир юй, хьан security вац, шен герз хӀума долуш. Эфир еш ву TikTok чохь во время работы, ну, в рабочее время. Юха раст аьлла, цхьа цӀенал деш вара, кхиниг, третий человек туда заходит, и тӀаккха иштта Пармат, Ибрахим, Радио Маршо хьаха йой, и келниг чу венарг вац, цо олуш церан коьрташ даха веш ду туда-сюда. А окху security стаго хӀума ца олу цунна дуьхьал, да? Типа, принимает это. ХӀинца цигахь нийса хуьлу тӀаккха? Гуш лаьтташ коьрташ дохуш валахь. ТӀаккха вай са действительно цигахь цхьа движение еш ю цо, в зависимости, шен хьалха и дохуш валахь, да? ТӀаккха я сих полиции телефон туху еза, нагахь санна ша ларвар вала хетахь. Цунна шен цхьа йолу верса assess situation олу цунах, assess еш ю цигахь долу хьал дуй, хӀун далур ду, хӀун далур дац. Цигахь цхьа иттаг ван, иттаг гу бен, цхьана тӀе корта боккхуш валахь, и хьоьга, естественно, хӀума далур дац, цигахь сразу телефон тоьхна, стаг ву, уьш как они выглядят, карахь мел герз ду, ша дерриге, короче, дийца дезаш ду. ТӀаккха иштта, ну, репорт ю-кх, де езаш ву-кх, даг, ну, иза мотт ву, онлайн ву, обязательно дан дезаш ву. Но онлайн, интернет чохь хабар дийцича, хӀара дан деза, и дан деза аьлла инструкцеш ши моьттуш вац со царна я цхьанне. Иза гӀуллакхана шайн cyber police ма ю, онлайн деш бац, цаьрца гӀуллакх къасталуш, шайн кибернетический отдел полиции ю. Уьш бан бу, просто уьш массо а меттехь лара ца бу, хӀунда аьлча у них как бы очень сильно ограничено нохчийн маттахь долу хӀума ду. Как бы есть, но всё равно нехватка. Сица ролика карайна, сица коротко дӀагойту. Шен чохь верса шен скомпрометировать веш валахь, шен канал чохь хабар дийцийта бакъо ма яц, бакъо яц аьлча, и бале да, кхерам бу цунна, хьан канал чохь корта боккхур бу, хӀара дийр ду, важа дийр ду бохуш. ДӀайолуш угрозаш йолуш, чё ты позволил этому, аьлла, цуьнга хатта вопрос дала некъ бу цигахь луучунна. Вот и боху аса, юха плюс как-никак и герз даккха, как бы, эцу уровень тӀекхача тоже и ши определённый тест шуманаш учёба сдавать еш, просто так иштта атта луш яц. Цхьана заманахь яра и кхузахь, как бы, облегчить йина, да. Но всё равно иштта атта яц. Короче, видеоролик тӀехь в конце олу цо. Особенно, я не трус, но я боюсь тебя, короче. А я Хорошо, хорошо, хорошо. У женщины тоже нету, да, костей. Женщина гина стаг вацара, пух-пах ма йита. Он женщина тӀехьа. ТӀаьхьа ца кхета, багахь мотт боху дара иза, да, вала, да, да. Нет, да, вот это. А жизнь, женщина 50 лет, ну, 30 лет. Гина стаг вацара. Аьлларг ду, шадерг. А любой, хьо ала дац, ну, нам по барабану, и да, фондер феле бо. Хили-дили, трали-вали, нам это не задавали. И хьуна делла долу кехат дезаш суна дац, милор хьо. Да, Ӏовдал вала, высший академия яьккхина ван, психологический. О, да, ой, хьо цӀера мичара ву, со цӀера мичара ву, суна вообще со цӀе чӀо-чӀозера ву со, нереальный букъ чуьра хьалаваьлла ву со. Хьо мила ву, хьуна, высший академия яьккхина. Кхо кхаьнцахь вахьа долу сцени чуьра цӀера шан хаьара хьо мила ву. Табана дел тата, то мила ву, танина та. Пихот ма тайта. А то хада бол, тики вот так ма вата. Самхайт бал кайт ба, сон. Примерно. Не, хьо селон да. Хьайлар, жалилар ца еш ма ваьлла, хьо хӀу деш ву, алан царна. Камикадзе. Вал, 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 а ты, да, вал, да, вал, да, вал, да, вал, да, вал. Бррр. ДӀаехка хьайн говраш, да, не, дӀаехка, да. Ца эсала. Чунга-чанга, песенка поём. Чунга-чанга. ДӀавоь, как раз хьайниг юьйхина. Сайниг йолде локхуш ма вай, сайн дин да. Тик, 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 бош аш ма вай сан. Oh my God. Хьайниг яца, да, запомнить, не. Хьуна вовш каш даима хуьлу иштта. А, за суна нис. ХӀокхо со вуьтур вац. Ой. До, мила вара, ИбрахӀим бохуш, цхьа пхьармотт чохь гинера суна, пхьармотт бу, мила пхьармотт ву, ИбрахӀим бохуш, цхьа до, антитеррорист, эцчохь гинера суна. Эцчохь гинера суна, ладугӀуш вац цхьаьнга. ХӀара Иза вайша ма лаьцна, иза кхалам цунна тӀе корта боккхун берг, со вуй хаьа? Ма баккха, а дуьйта, а хӀунда боккху цунна корта? Да, а хьо тӀе а ма гӀур ву. Сайниг баккха, цуьнниг ца боккхуш. Ма баккха, эцчохь гинера суна, ладугӀуш вац цхьаьнга. ХӀара Иза вайша ма лаьцна, иза кхалам цунна тӀе корта боккхун берг, со вуй хаьа? Ма баккха, а дуьйта, а хӀунда боккху цунна корта? Да, а хьо тӀе а ма гӀур ву. Сайниг баккха, цуьнниг ца боккхуш. Сайниг баккха. На вайна, да, хьайда, хьан коьрта хӀу. Хьан корта, котаме баьккхинарг волахь болуш ма, котаме корта о бу, хьайниг ба, мегаш ба. Дела, да. Ахь ца боху ба. Бол, бол, котаме корта о бу. Кхида? Ну, сайниг ма ба, сайниг да. Пайде, пайдехь хуьлу боху ду, пайде боху. Ижа ба. Хуьлу боху ду, пайде боху. Ижа ба. ХӀинца нагахь санна, ладугӀуш берш бац, не только вот хозяин эфира. Даже ладугӀуш берш, цигахь свидетельш ма бай уьш, о готовившемся преступлении, али вай. Нагахь санна, и преступление хуьлий, и хиллалц ма просто болтовня ю, цунна тӀаьхьа цхьа а лелар вац. Нагахь санна и преступление хуьлий цара боху, короче, да, хӀинца, допустим, Францехь корта баьккхинарг варий учитель, И цо ша цуьнан корта баккха волу, короче, шена кӀордийна и накъост, бусулба динан луьйш ву иза, логашка хӀара ду, важа ду бохуш, цо шен накъостий болчохь и хабар дийцинарг, к примеру. Цо и корта баккхалц, иза нахе цхьамма хӀума эр дац. Хьо Ӏовдалора иза, даса аьлла, короче, иштта тӀедоийна хир ю аьлла, дӀадерзо йиш ю иза. Ну, цо корта баьккхинчул тӀаьхьа, тӀаккха мичахь хьан планаш хӀун яра, мичахь мила волчу хенахь аьллера, кхидерг, важдерг, тӀаккха тӀаьхьа бовлу иза нахана, юха а уьш наказать бо. Аша хьалхе доьлха хӀунда ца гӀайтинера хӀара стаг? Короче, я преступление готовится для оформления. Царна шорта хан ю, к примеру. То же самое и хозяин эфирана, и чо ладоьгӀуш болчарна, и накъост вац, к примеру. Цо царна корта боккхий, ша корта боккху. Иза нахана, и цо и олуш хезира шайна, и хӀокхул, и цо информация хаьа, и цунах, и ца дийцар бахьана долуш хан йогӀур ю гӀай, и ду интересно. Хаа суна, хаа суна. Кхузахь иштта ду иза, параграф номер суна йицъелла, но кхузахь иштта хьийжира со. Ахь сообщить ца дой, хьайна хаа хууш дой, тӀаккха хьуна конкретно хан йогӀуш ю кхин цуьнан. Как, типа, в данный момент муха ду хьан, и цо корта ма баккхахьара, Дела, тхо долуш аьлла цо ша боккхур ву бохуша, иштта иза доӀанаш деш Ӏан безаш бу и нах, к примеру. Я баха боху, короче, иштта хӀара вара, хӀара вара, короче, корта баккха олуш вара, короче, я себе снимаю все ответственности, короче, ас шуна репорт на. Кхин уже дальше он свободно живёт, ну, цхьана ма кхера ца кхуьуш. Иштта дӀалелавеш, ши хӀума ду цигахь, ладоьгӀуш хилла вац. Случай яра, короче, цхьа пацанаш дац. Цхьаьний хӀорш хабар дуьйцуш хойшина Ӏийна хӀорш, цхьаьний шайн луьйш олуш, шайн забарш еш дӀаяьккхина, е езар и ван бохуш, да, цхьа кхечу кӀантах лаьцна, фамилаш деш Ӏийна хӀорш. Юха дӀасакъаьстина хӀорш цигара. Шиъ шайн цӀа вахана, шиъ ма вахана, действительно, вуьйш волу кӀант вийна. ТӀаккха юха хьан ма лаьцний и шиъ, короче, вийна шиъ хьан лаьцна. Юха тӀаккха, естественно, къамеле баьхна, цхьа хьехийра, и цхьа валийша, хабар дуьйцуш дац. Уьш глупости, да, цхьаьна вахойшина хабар диснера, аса, аьлла, цара дийцина, вухаргий хӀиттина, короче, иштта, дӀасабоьлхучу хенахь, хӀума элирий цара, шуна хезирий цара, вер со, determination, я, иза ният олу цунах, короче, и цунах лаьцна хӀума хезирий шуна, да, иштта дуьйцуш бара уьш, короче, туда-сюда, веш вара, боьхам ю, да, цара дуьйцуш бара уьш цунах. Вот дальше репорт хӀунда ца йо, да, хӀунда цара забар ю моттар. Цара забар еш ца лу, цара действительно кӀант вийна. ВорхӀ шераш дуьйр шен кӀантана. То есть, да, непричастный он ещё, по сути. Ламан, хьо мел хатуьйр бара? 7 лет. Кхин цхьа случай яра. Короче, бар чохь дов даьлла цхьа шина накъостий. ТӀаккха дов даьлча, вукхо, короче, тоьхна шиш доха а дина, и розочка хьаькхна, йоьӀан тӀе яхьа, короче, цхьа вон йоьӀан йиллина. ТӀаккха, короче, полици ца волу хӀара, араваьлла чуьра, ара а ваьлла, короче, я са шиш хи а эцна, и иш ваӀийнош, короче, волуш ву, да, вукху наьрахь лаьтташ, цхьа ши сигарет уьш наьрахь лаьтташ, ву, он ву, да, чӀогӀа волу, цуьнца дов даьлла, ешец ву, короче, шиш хьаькхна шена. Ца йина, ас вуьйр вара хьуна аьлла, вукху, да. ТӀаккха, ну, и ният дуй хӀинца цуьнан, и реально цуьнан веха, и цо ца аьлла яхьара, и вуьйр волуш ният хилла цуьнан, я и цо аьлла дела вийна цо, иза вот, иза меттехь вопрос ду, но этот вопрос никого не волнует. Это справедливый вопрос ду иза, но закон этот вопрос не волнует. О, хӀун ду? Короче, и бар дӀа олу хан тӀе кхаччалц шен машен чу хиъна а парковке, бар хьала парковке. И нах чуьра ара валани, ана яхь, короче, да, цунна тӀе машен тухура, и нах оцу еви хохке дӀавоьду. Естественно, лаца ма лоцу. Юха иза неӀара лаьтташ камера ю. ХӀокхо ара а ваьлла, короче, хабар дуьйцучу хенахь, цуьнца хӀун хабар дийцина, и стаг гуш ву. В итоге хӀара Министерствон хьалаьцна чу ваьлла, хӀокху и стаг вена йогӀуш йолу хан, я лайчу хан тухуш ю цунна. ХӀокхунца къамел дина волу, короче, я суна дина аз йийр яра, короче, аьлларг вац. Цунна йогӀуш йолу я лайчу шинне по 16 шо хан туьйхира цаьршинна. Ну, как призыв к убийству, ёпта. Подстрекательство, ну и да, подстрекательство, призыв к убийству, короче. И цунна йогӀуш йолу хан яхийтина ши чу вахийтина ши. Это интересный кейс, Ӏамо езаш хӀума дац, уьш дукха Ӏамийнера аса и кейс, и хьуна ца моьттуш долу хӀуманаш ду уьш. Иза западный современный мир ю, Ӏа лууш валахьа. И тайпа мелочь Ӏамош ца хилча, хочешь, не хочешь, короче, да, хьо иза юкъе хьакхалуш хуьлу. Хьуна ца моьттуш кепара, хьуна проблема ю. Да, Темишев Муса санна, так меня в тёмную использовали, бохуш, лела веза, да, в итоге. ХьашалгӀа вогӀур вацара теша кхуза? ВогӀур вац, очень вогӀур вац. Хотя Ӏанха дело, непредсказуемый тип ву. Очень вечный да, но по логике вар еш ма ца очень. Цхьа кӀира хьалха мила веанера хаьий хьуна кху чу? Ала. Ну, Радио Маршо TikTok эфир еш яра, тӀаккха кху чу трансляци еш яра. Иштта дӀахьаьжча со вай Сакар вац, Сакар Ашаман, и ву-кх. А, реальный ву? Аха, реальный ву. Я ца гичти пуэс. Ну, цуьнан дика хӀумаш ду цуьнгахь, и цуьнан нохчашна эхь хета долу хӀума дац, и цунна ца довзу иза динчуьра, цундела и нечкъа а ца деш, ма-дарра хьадуьйцу, вай молланаш санна хьийза а ца деш. Да, вот именно, и нохчийн хӀума дац, и ца дозуре, и хӀума вайна цӀехь долу хӀума, уьш ша цо хьадуьйцу, а вуьшта цхьа хӀинца оха дуьненна иштта цхьа кхара осуждать деш долу хӀума дац, и хӀума дуьххьара хьийзош дара цо, дагадогӀий хьуна? Шена иштта хадис ца дойзу, типа, Ӏайшати, иша дарий туда-сюда, вай Сахих Бухари ма ду аьлча, а, шена кхиниг дойзу бохуш. Муьлханиг ду аьлча, ша юха дӀахьара ду аьлла, дӀавахара кхин. Кхин дац, а, юха матте дира. И дӀаваха кхин дац, дера цо иза барсан, хьо юкъара ваьлла. Дара ду мегар цо, дам ца дера. Юха цхьана буьйсанна веана вара, ну, иза-м уже дикка хан ю. Цигахь суна хац, я мел вара, я хӀун дина вара, боьха каждах вара, саца соч. Юха вай Лукас вац, цо дика шен ваха эриф конце.